Watée Nabi Musa geuteurimong wahyu bak Allah Taala. Nyoe bak surah geutanyoe. Allah Taala geupeurintah Nabi Musa untuk geuyue jak bak saboh teumpat jak mé agama. Peurjalanan jak nyan kira-kira ukoran 7 uroe. 7 uroe barô trok teumpat Nabi Musa geujak. Tapi watée geupeugah lé Allah Taala nyan peurjalanan jih 7 uroe, seudangkan makanan nyang na sajan Nabi Musa, beukal Nabi Musa nyang na ukoran 3 uroe peurjalanan. Hana geumeungeuluh Nabi Musa bak Allah Taala, ikheun sagai lé até geuh Nabi Musa. Hana geulahé bak Allah. Ikheun lé até Nabi Musa, "Meunyoe keunan geuyue jak 7 uroe barô trok lôn jak. Seudangkan makanan nyang na sajan lôn nyoe nyang na itheun 3 uroe. 4 uroe treuk kiban lam peurjalanan lôn." Nyan isah lé até Nabi Musa. Teungoh-teungoh Nabi Musa isah meunan lé até, geukheun lé Allah Taala, "Musa, ikeue gata nyang pat na sineuk batée meulimpah raya. Bak jaroe gata na tungkat. Cok tungkat nyang na bak jaroe gata, ciphok."